mukundionera pano pa Zodiak TV muli ndine Priscilla Kaira ndikulandireninso mu program ina yapadera yomwe tikambirana za nyimbo yatsopano yomwe watulutsa Skeffa Chimoto mogwirizana ndi bungwe la co-water pansi pa project ya Impath. Lero tidaliso pano kukambirana za nyimbo yotchedwa Ndatanganidwa yomwe tinayiulutsa koyamba pa tsikuli. Leronso tabweranso ndi nyimbo ina ndipo mutu wa nyimbo yalero tikuti Sambani manja. Mu studio muno muli ndine Priscilla ndalera kale ndi Skeffa Chimoto kuchokeranso ndi mmodzi mwa anthu amene ali under project imene muboma adzatilongosoleso zambiri zokhuza nyimbo imeneyi komanso project imeneyi. Tikhale imodzi pa machezawa muli ndi mwayi ufunsa mafunso pakanema ndi uthenga wanu ya kugwirizana ndi nyimbo imeneyi ngakhalenso kupereka ndemanga kumene kudzera pa Facebook page ya Skeffa Chimoto komanso mukhoza kutitumizira uthenga pa foni pa nambala iyi 0999203564 ndinenso 0999203564. Mafunso ndi ndemanga zonse tiwerenga pompano. Ndikulandireni mu studio muno mazuwano. Zikomwambiri. Moyo kuyenda bwanji weekend inali bwino. Zabwino. Feedback ya nyimbo yomwe tinatulutsa Saturday ija zikuyenda bwanji mu Singofusi. Zabwino ndo afusabe mafunso. Tikuwayanga. Mwina lero anthu akhoza sofuna kupanga kudziwa kuti pali kusiyana kwanji pa nyimbo imene tatulutsa Saturday ija ndi nyimbo imene tiulutsa lero likoyamba. Nyimbo yomwe tinayonesa dzana imakhuza kusamba manja ndi sopo nthawi zofunikira zisanu kwa mwina tingonena kuti munthu wina aliyense koma makamaka kwa azimayi omwe ali ndi ana ochepera msinkhu wa zaka zisanu. Koma lerolo nkhani yayikulu kwambiri ndi kusamba manja kwa anzathu azamba kuchipatala nthawi zofunikira pomwe ali mu chipinda choberekesa amayi komanso chipinda chomwe amakhala kwa amayi kuti angobereka kumene ndithu. Mwina ungotiuza ku Skeffa kugwira ntchito nthawi ngati imeneyi kupeka nyimbo imeneyi makamaka focusing azamba iwe unaganiza bwanji nthawi ngati imeneyi? Ntchito kuti itheke pamakhala amene akugwira ntchito ntchito ya kuchiritsa kapena kubereketsa azimayi alipo amene akuyigwira. Ndiye mukafukufuku athu tinapeza kuti nthawi zina anthu amenewa pazifukwa zimene tikafuna kuti tamvetsetse ndi zomveka amapezeka kuti mwina sanasambe m'manja ndi sopo. Ndiye titapanga kafukufuku amene tinanena kuti zifukwazi tisazimvetsetse ngakhale inde zilipodi poti munthu amatha kutopa china mwa zifukwa zimene amanena kuchuluka kwa ntchito pena timakhala patatopa pena kusowa kwa zinthuzo timapezeka kuti sitinasambe m'manja ndi sopo. Ndiye kuopsa kosasamba m'manja ndi sopo kwa azamba akuchipatala ndi kuti iwo aja amakhala agwira patient wina ndiye tsiku lonse sangagwire patient mmodzi achoka pa patient wina apita pa patient wina. Ndiye china chimene chimachitika nchakuti mwina uyu amene analibe matenda amene wina ali nawo amathaso kukatengera kuchipatala konkuja munthu anapita opanda matenda akatengera kuchipatala konkuja. Suti zimachitika kawiri koma zitachitika kamodzi ndiye kuti zachitika ndithu. Ndiye tinaona kuti nyimbo iyi ikhale kuti itithandize kuwakumbutsa kuti ntchito ngakhale itachuluka kaya pachitika cha mtundu wanji nthawi zonse muonetsetse kuti muzisamba m'manja ndi sopo. Imapitiriranso kunena kuti tiyerekeze kuti mufuna kusamba m'manja koma mwina zoyenera kuti musambe m'manja zija palibe ndiye kuti alipo wina amene amayenera kukupatsani sanakupatseni. Ndiye timanena kuti oyendetsa chipatala onetsetsani kuti zipangizo zonse zofunikira kuti munthu asambe m'manja ndi sopo ogwira ntchito mchipatala zizipezeka chifukwa nthawi zinadzanirani mafuna kusamba koma sopo ndi madzi palibe. Ndimafuna kusamba koma mwina chondikumbutsa palibe. Ndiyo chokumbutsa ndi nyimbo iyi akaimvera azikumbukira kuti ntchito ndikugwira kale kuno bwino koma apa tikonzepo. Mwina mukafukufuku kwanu munaona zokuti vuto limene lilipo kwambiri kumalawi kuno ndipo anthu akugwiritsa ntchito motani makamaka muzipatala? Muzipatala tingoyambira kuti muli ndondomeko yomwe pachizungu timachita kuti infection prevention procedures guidelines. Ndiye ndondomekozo tingonena kuti ndondomeko zomwe zimakumbutsa mmene angapewere matenda mmene akuyambira Skeffa matenda omwe munthu atha kuwatengera kuchipatala. Ndeno
pena zimakhala zovuta malingana ndi ntchito ena amati ntchito kuchuluka kwa ntchito pena kungoyiwala chabe negligence kungoyiwala kuti mwina timati low risk perception kungoziona ngati kuti mwina apapa matenda tisingafalitse matenda pena mwinaso zipangizo mwina zipatala zina umakhala madzi apatapo ulibe komano ngati kunduna wa zaumoyo timayesesa kuti chipatala china chilichonse pakhale madzi olo mwina apatapo palibe komano mwina akhale mbaketi angosunga mbaketi chipinda china chilichonse chomwe chili pa chipatala komano munthu ndi munthu pena kuiwala nde ndondomeko zambiri amaphunzitsidwa anaphunzira amaziwa nthawi yomwe angasambire manja komanso zowakumbutsa zilipo zowakumbutsa zilipo mwina apatapo paja timalemba sambani manja apa penanso maguidelines owerenga nthawi zomwe angamasambire manja komabe unduna wa zaumoyo mogwirizana ndi project ya Unipath component iyi tikuitchula kuti Civic social art for behavior change kugwiritsa ntchito anthu aluso kuti mwina akafalitse uthenga posintha chikhalidwe ndeno tinachionanso kuti nchanzeru kwambiri kuti tikufikira anthu enawa awaso anzathu kugwira ntchito kuchipatala azamba kuchipatala nawonso tiwafikirenso ndi uthenga osamba manja ndi sopo komabe mwina zimachitika apo ndi apo komabe anthu ogwira ntchito kuchipatala amaziwa nthawi zomwe angasambire manja ndeno nyimbo iyi ndi chimodzinso chida chimodzi chongowakumbusira kuti kodi ndi nthawi ziti zomwe athawenera kusamba manja ndi sopo andisangalatsa mwachulapo zokuti kugwiritsa ntchito anthu aluso monga Skeffa Chimoto apa mwina ndiphindulanji limene mabungwe ngati ainuyo or government imatengerapo makamaka kugwira ntchito ndi anthu aluso ngati achina Skeffa Chimoto pali ndondomeko zomwe timasatira kufalitsa uthenga ndondomeko imodzi mwa iyoyo mwina ndikumapita mamezi moja kumakafalitsa uthenga komano mwina kupatira anzathu ogwira ntchito kuchipatala pena mwina zimakhala kuti zovuta kuwafikira ndiye taona kuti nyimbo imeneyi kusamba manja I think itithandiza kwambiri kuti uthenga uwu wasamba manja kwa anzathu azamba akuchipatala wafikire pena paliponse kusatengera kuti mwina project ili kuchitipa kasungu ndi salima komano muziwa nyimbo itofikira pena paliponse ndiye tikuona ngati mmene zateromu nyimbo iyi ithandiza kwambiri kusintha chikhalidwe kwa anzathu azamba ogwira ntchito kuchipatala. Okay. Ababa mwina tingokumbutsa nako amene akuonera kumene programu iyi siku la lero anamisa programu ya Saturday kungokumbutsana kuti pali nyimbo zingapo ndithu lero lili kupanga tikulusa nyimbo yachiwiri mwina mwagawa bwanji nyimbo zanuzi makamaka kufalitsa uthenga umene muli nawo. Njira yoyamba ya magawidwe ndi zimene tikupangazi chifukwa kugawa kwakulu ndi kuti munthu aonere amvere uthenga ndiye ife tikudziwa kuti tikabwera pa Zodiak ndiye tapita kuchitipa tapita kunsanje tafika kwina kulikonse fa amene amaonera Zodiak ndi ambiri tikachoka pano nyimbo imene ipezekaso nyimbo zimenezi zipezekaso pa Facebook page yanga taina liyonse mutha kuzipeza kuonera kulokutsitsa kumene komanso nyimbo zimenezi zikhaso pa YouTube pa channel ya Skeffa Chimoto zikhazo kumapezeka komanso ma WhatsApp kwa amene angafune kugawana fa nyimbo izizi ndi zanga ndi zathu sikuti kugawana nyimbo zimenezi ndi mlandu ayi ndi zipezeka pena paliponse komanso ngati nthawi chuma ndi zina zonse zoyenera zitalola tipitaso kuma facility onse amene tinayenda mwaja kuti tikagawire anthu oyenerera kuti nawonso athogaira anthu awo koma izo zitengera ndi mmene kungakhalire kuthekera kwake malingana ndi nthawi chifukwa ife tikamabwera pano aliponso anthu amene amakhala nakhala pansi ndikuona kuti kodi zikutithandiza izi tikatere zitipindula zikakhala zikuvomera ndi kuti tipanga njira zonsezo cholinga nchokuti uthenga tufikitse kwa wina aliyense. Tisana uluse mwina nyimbo ya kusamba manja siku la lero mwina tingokumbutsa naso kuti ndi ma areas amene mwapanga tako ngati siku la lero tukamba za azamba Saturday tinakamba za azimayi olembekezera bwino wake osamba manja mwina so ndi madera en art amene inuyo mukuyang'ana mufuna mpange kutako.
mwina ndingoyamba ineyo ntchito imene tinapatsidwa poyambirira pali tinapatsidwa ma behavior 5 timakamba nkhani ya kusamba manja ndi sopo mwa azimayi kapena kuti mabanja amene ali ndi ana azaka zosapitira 5 tukamba za kusamba manja ndi sopo mwa azamba kuchipatala nyimbo imene tikupanga premier lero tikupanga so za amati exclusive breastfeeding EBF pachidule koma muchichiwa chomveka bwino ndi kuyamwitsa mwakatiti timakambaso za latrine use kugwiritsa ntchito kukhala ndi chimbudzi ndi kuchigwiritsa ntchito moyenera atopitiriza konzaka ndiye kuti omaliza inali ya kugwiritsa ntchito ORS ndi zinki pomwe mwana wa zaka zochepera zisanu wa akusegula mimba ndi timapanga tako ngati ma behaviors 5 ndiye chifukwa chakubwera kwa corona tinaona kuti sitinganame kuti corona sitikudziwa kuti alipo ndiye poti anthu ake ndomwewa komanso nkhani ya corona ikukambaso kwambiri nkhani ya kusamba manja ndi sopo ndi panazabweranso imene ngati behavior number 6 ndi tinapeza kuti tinayimbaso nyimbo ya coronavirus ndi kuti zakhala kuti tayimba nyimbo 6 pamodzi ngati ma behavior 5 amene tinayamba nawo amene timaona ngati maliza ndi omwewo kena kukabwera corona tinapeza kuti tayicheukiranso iso ndi nkhani ifoti anthu ake ndi omwewo tupanga tu premier nyimbo tisakhale ngati pano tukamba za maliro kapena ndendo kufuna iweyo Skeffa wauze amalawi chomwe ayembekezere makamaka mu nyimbo imene iyi ndiponso ndikufuna iweyo upange premier nyimbo imene iyi weka chabwino amalawi muyembekezere uthenga poyambirira muyembekezereso kukoma kwa nyimbo chifukwa oyimba timakhulupirira kuti kuyimba ngati mukuyimba kwa nyimbo ngati sikukoma ndi bwino mungosiya chifukwa ntchito ya nyimbo ndi kukoma basi nyimbo imene nayikomi nyimbo ngati yalephera kukoma sikukwaniraso pokhala nyimbo ingokhalani mwina ulozingo yankhulani muzicheza koma nyimbo imeneyi ndi nyimbo yokoma ndiponso tikhulupirira kuti ndi chikumbutso chabwino kwa azamba akuchipatala inali ntchito yovutirapo kwa ine mwina anthu atofuna kudziwa kuti kodi inaphweka bwanji mukudziwa kuti munthu ukatumidwa kukauza anthu amene akupanga zinthu zimene wewe sudziwa ukauza anthu kuti pangani chakuti pamene iwo anapitira ku skulu nkhanichi inali ngati challenge ndithu kwa ine maganizo kuti koma anthu andimva koma no ntadzadzikumbutsa ndaona kuti ine sindikukaphunzitsa ndikukakumbutsa kukumbutsa wala munthu osatha kukumbutsa no izi zitu mmene muchitira mufere ndimene timadziwira mmene mmachitira simuchita mmene zimene okhalira ndi koma inali challenge yabwino imene inathaso bwino mwina zimene timayembekezera anthu asandimva sindinakumana nazo kulikonse kumene timapita timabwera bwino chifoti iwonso amandikonda ngati ineyo chimene amene amandimverera ku nyumba kwawo mmene amaonera anaona kuti sikuti akuyankhula ndi munthu osadziwa chimene chikuchitika koma ine ndikaona chiyembekezo changa chinachoti ndikamuyankhule nesi ine sine nesi tikamvana koma tinamvana bwino ndipo ndathokoze manesi onse amene tinafikira komanso ma clinic officers ma DHO kuna konse kumene tinapitako zinali zabwino ndi nyimbo imeneyi ndi nyimbo yabwino inspiration inachokeranso kwa iwo omwewo project imeneyi mulibe mozo kuti ine ndingopita ngati Skeffa ngati business as usual zinaizo kuti kodi muganiza kuti mtundu wa anthu ngati amakonda chani ndeti mapita nkumakafusa ndimozo kuti tiyimbireni nyimbo imene makonda ndeti kamapanga create nyimbo yopanga target akuti zimakhala kuti inspiration ya nyimbo yachokaso kwa mmodzi mayo ndi nyimbo yanu ndi nyimbo yanga ndikupempheni azamba nonse akuchipatala mukakhala ndi nthawi muzionera ka video kameneka ndithu pakadali pano tiye tonse tionere limodzi nyimbo yachiwiri yochokera kwa Skeffa Chimoto kugwirizana ndi project ya Impath akuti tisambe m'manja.
anzatu ndiyo imaja matenda umwe amafala mchipatala anzanga ndiwo bewega Sambani manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja Ah Sambani manja Sambani manja Ibewe ipasa maganda Sambani manja Komasa maya safeta wiobelela Sambani manja Puliranu somti dedeze Sambani manja Kenda sofala mchibadala Sambani manja Zamani chipinda choberekera sana yambe kumasotika zamai ndi mwana chipinda choberekera sana yambe kumasotika zamai chipinda chamai omwe abereka kumene kuchuluka kwa ntchito anesikisakale chifukwa choleperetsa kusamba manja Asamasowe tawizo sezo funigila Sambani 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 manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja nditu Sambani manja chito mkale kupanikize Sambani manja Usai wale kusamba manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja manesi Sambani manja Ine ogwila ntchito mchipatala wa chitsanzo ndimasamba manja ndisopo mwa chitsanzo ndisana yambe kuthandiza mayi ndikhanda ndimasamalisitsa moyo wanga komanso moyo wa amayi ndimakanda ndikuwathandizaso muchipinda chobelekela komanso muchipinda cha mayi amene anabeleka kumene Sambani manja Sambani manja inu musambe manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja inu musambe manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja musambe manja Sambani manja ai musambe manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja nyimbo yosangasa imeneyo Skeffa Chimoto mugwirizana ndi Kapadosia akuti Sambani manja mwina titatifuse kuli masopo osiyana alipo specific sopo amene kuti makamba zoti uyu I think sopo wabo inoti sambe manja kapena sopo unalese sopo sopo inalese ndi sopo cholinga chogwiritsa ntchito sopo posamba manja ndikupha majemusi ndi sopo inalese ndi sopo kaya kuti mwina matsukira mbale watsala amene ujamukena mungoonetsa limene mukusamba manja pakale sopo palibe mtundu wa sopo kuti uwunde weniweni wasambira manja aya. Alright, nyimbo video yosangalasa taonadi anthu akusamba manja mwakatiti nditu munaganiza bwanji kuti mupange collaboration ndi Kapadosia kapena munamufikira bwanji? Ndina fotokozapo kuti tikafuna kupanga nyimbo timafuna inspiration yochoka kwa ine akamati kupanga target ndi mukufufuza kwanga ndinaona kuti ambiri amene mafikira ngati manesi mwina ma clinic officers ndi anthu aja kuti mwina angochoka ku school kumene ndeka moyo kachinyamata kachakadakalipo kukonda dakakonda ati mabiti tachinyamata chifake tinafunanso kuapezera woimba wa chinyamata kuti atha kuimba nyimbo maimbidwe kuti ine sinimayimba choncho ine
sindimayimba wakana ine sindimayimba ine sindimayimba yonke koma ntchito inapatsidwa kwa ine ndiye sindikuyenera kukakamisa izozo zimene wayimbayo kuti ndikakamize ine zinakaseketsa kwambiri koma pamene munthu alipo winaso amene ndi Malawi ndipo akayankhula mu nyimbo muja anthu amumva. Nyimbo imene yesu munajambula kumalo omwe munajambulira nyimbo ina ichaka pena ni malo osiyana kwambiri malo osiyana kwambiri kwinako ndi ku Lilongwe kuno kwinako ndi ku Kasungu kwinako ndi kusali nyimbo imodzi yomweyo kusalima kwinako ndi kuchitipa ndikosangalatsa kwambiri kuli madera ena okuti amapeza kuti alemba pa chipatala paja koma iwe sukumva china chilichonse malembo olembedwa pa chipatala paja koma pali malembo ena ake ndinaloweza analemba kuti tikugeza gamunyoye ahawari rohonti petu temilemire umama uwa Rwanda ndakoze akuti timasamba mmanja ndi sopo nthawi zonse tikugeza gamunyoye timasamba mmanja ahawari rohonti ndi kuti nthawi zonse petu temilemire umama uwa Rwanda tisanagwire mzimayi oyembekezera ndi zinthu zosangalatsa kwambiri kwa ine inali experience yabwino izizi ndine Malawi koma papa ndapindidwa ndithu ngati ndili dziko la eni koma boma landikhulupirira kuti ineyo ndikuyenera ndatumikira anthu ndimayesetsa ndithu kuti ndipange suit environment anthu aja andimve kuti ndine wawo asamamve kuti kobwera Skeffa odula ndikangotenda ndi ntchito yakanika. Alright, apa pakubwera mafunso ndithu ndi ndemanga zosiyana funso loyambirira kufunsa kuti kodi Skeffa ndi health surveillance assistant mwina mungo tambasulako pamene sine anthu akudabwa zokuti akuzisiwa kwambiri zinthu zibwanji ndinafotokozapo pa interview ina pa mero wapanga premier nyimbo ina kuti ntchito iyi yandiphunzitsa ndi ntchito imene sanangonditenga kuti Skeffa nduyu ndi azipanga zimene amatha ndi ntchito imene anadziwa kuti munthu uyu kuthekera kumene ali nakoko ife tikayikamonso zathu zilowamo ndipo zikhazikika komabe mwina pongofuna kuwadziwitsa amene sakudziwa ndinayimbako mu bandi ya health ndi band manager inaliyo kuti ntchito zimene timagwira ngati bandi zinali ngati za ma HSA ndinaphunziranso zinthu zambiri kuchoka mu bandi manager chifukwa kuti ndi bandi yokuti ikati yayimba imakhala mwangosintha matenda kuti lero mwina muyimba za TB mawa muyimba za kolera linalo muyimba za malungo linalo muyimba za misala timakamba zosiyana ndi zinakanga kuti nkhani zokhudzana ndi za umoyo ndinazimva kwambiri komabe mwina sindithokoze Mulungu kuti chidwi chokuti ndikamva zinthu zimakhazikika Mulungu anandipatsa mwina luso limene. Pali message ina yosangalatsa kuti that's a great initiative Skeffa, keep it up. Kusamba mmanja ndikofunikira pajamati, so cleanliness is next to godliness. You're doing a great job Skeffa. As far as civic education is concerned, and I should agree with this person, you're really doing a great job. Ted Chingambeni kukawale. Thank you so much. Who should I thank? I thank you. You should thank. And I have to thank you, our viewers, for the views, and that's a great encouragement to me. Ndikhulupirira kuti mukadzandona ndikupanga zina zoposapo, it's because of your word. Apa pali message ina in a prophet Potiphar Banda kuno kuna Ntenje. A good song indeed. Let's take the message and use the message properly. God bless Malawi. Tigaile ndi nyimbo basi atinagamba kale kuti nyimbo imukhoza kuichotsa apa sambala Skeffa Chimoto ndiponso pa YouTube ilipo. Mukhoza somayimvera panonso pa Zodiak pompano tizikaika nyimbo imene zilipo nyimbo ziwiri nditu Saturday tinayika so ina lero tukika ina. Komwe tikupita kumwina ma videos azitulukirabe kuti ziyembekezera ma videos ena makamaka mati muzika mba ma topics osiyana-siyana. Ndi chikhulupiriro chathu limene tayambamo tizipitiriza poti iyi ndi project ndi ifeyo timakhala kumapeto kwa zochitika office ikakambirana kuti tigwiritsa ntchito njira yanji monga ananena kuti social art for behavior change muli ma component osiyana-siyana komanso muliso ma art osiyana-siyana amene agwiritsa ntchito akaona kuti mwina art ya music ikutipindulira, of which I believe kuti ikupinduladi because ine ndimadziwa mphamvu za nyimbo ndi chikhulupiriro kuti ma videos
akhala kubwera kutsogoloko mwina tokhala ma project osiyana koma izi zichitika ndithu. All right, message ina pakuti he seemed not just a nice person and mena malongosolera zingini kuposa awarded madam yo kuposa qualified health worker Frank Malishe Chigumula ndithu. Mwina kupitirizapo tisana malize program yathu timangofuna kuti ziwe kuti after project imene yamaliza inuyo way forward yanu ikhala yotani. Monga mene manera iyi ndi project project imakhala ndipo yambira ndipotera ndeno sikuti Minister of Health imatengera zomwe achita project ndolekezerapo pamakhala sustainability ndiri tukhulupira kuti olo even project ikuyamba Skeffa anabwera somatama anapita anaenda ma district atatu kaphunzitsa oyimba ama district muja ndero tengaso kuti luso limeneja ndikuti tinalo ma district anthu amene ajatisa wakusabe ntchito makafalisa mauthenga ngati awawo komanso tili ndi njira zina zofalisira mauthenga omwewa timaphunzitsa anthu ngati timati health talk komanso mwina timawayendera mamizi ma community meetings kumakaphunzitsa ndiye kuti si ntchito yoyithira pompa amene itatere project ngati Minister of Health tizipitirizabe kumakafalisa mauthenga ngati amenewo. Kutero koso project iyi yatithandiza ma facilities ena muzipatala zina atipasa ma radio ayikamo nyimbo zonse zimene waimba Skeffa nyimbo 6 ndiye kuti tizipitirizabe kusewera nyimbo zimenezi. Ina ma radio ena tawika ku lumu yomwe azimaji akangobereka kumene komwe amawapitisa kuli ma radio azimvera uthenga umenewo. Inaso radio ina mwina tumasha ku chipinda chomwe kumakhala anzathu azamba achipatala ndiye kuti uthenga uwu ndi njira zambiri zomwe tizikhabe tukufalisa uthenga osamba mmanja. Ndithu mwina Skeffa kumaliza ndiotani makamaka kugwira ntchito pa project imeneyo zomwe waphunzira zinthu zina zomaona kuti zinavutirako pang'ono ndiponso mwina uthenga wako kwa anthu amene akuonera pano ndiotani. Mawu omaliza kodi omaliza a program koma khanga tikufuna koma poyambirira pa mawanga omaliza ndimafuna ndithokoze bungwe limene la Water chifukwa cha project yabwino kwambiri project ya zipatso zooneka ndi maso pali ma project ena suti ndoyipa komano amakhala kuti mungaloze kuti anthu amuti inali project amadzatani koma project imene iyi ndi project imene yatibalira zipatso zimene ngakhale project itatha ife ngati Malawi tapindula kwambiri taona ma structures ambiri omangidwa ndi Water mu project imene ya empathy komanso empowerment ngati mene neyandipangira empower ndipatsa ntchito ngati mmodzi wa chinyamata ndi chinthu chachikulu kwambiri kundikhulupirira kuti nyamata yatopanga deliver ine ndinkupanga deliver. I believe I've done what I could komabe ngati pena posalipera pena munthu umakhabe ndi ma shortcomings here and there. Koma ndithokoze kwambiri bungwe limeneli komanso ndithokoze kwambiri Ministry of Health because they trusted ife kuti tikhoza kupanga deliver background komanso we had a very good collaboration with them. Sitinakhale ndi mavuto mmene mukaona ndi undunawa koma takhala taphunzitsidwa bwino kwambiri ndi zimene timayenera kuphunzitsidwa ndiwowa komanso tayenda nawo bwino kwambiri kulikonse kumene timayenera tikafikire. Kunali madera ena ovuta ukafika koma timayenera tikafike. Chimene ndingapemphe mabungwe ambiri amene akubwera ku Malawi kuno mwina aphunzireko kugwira ntchito imene agwirira ntchito bungwe limeneli kuti tisamapangira ma business as usual. Ku Malawi kuno ndinena mobwereza kuti nthawi zambiri mauthenga amene amabwera sakumathandiza Malawi chifukwa chokuti timapanga zinthu zomoloweza ndalama talandira kale pano tili pano ndikuchana pano ndipachitipa kunthalire lisapite ndikutali koma mwina ndalama talandira ija ndiyofunika tikafike kunthalire tikapitirire kumene koso ndi ku Malawi tikwenaso tikapitirire kumeneko. Ndi apemphe mabungwe onse mukavomera ntchito kuti mugwira
musaigwire monyenyereka igwireni bwinobwino kafikire na anthu onse amene mwalonjeza kuti mukafikire zimachitika kwambiri kuti mwina anthu achoka ngati kulilongwe kuno zinthu zoyenera kuti zikafikire mwina boma lonse limene apita akangozipanga phokoso kwambiri pa boma paja basi nkugawana tindalama pamapeto pake zinthu jesizi kumapindula komano izi zokuti mukuyenera kufika ku misuku ngati kufunika anthu kumene kuja mukafikire ndi uthenga kafikeni kazi kutengerani 3 days musanafike koma mukafike ndi chimene ndaphunzira komanso china chimene ndaphunzira ndi kusadzimva kuti ineyo ndi ine chifukwa mmene amanditenga kumeneko ine ndinakhulupirira kuti anditenga chifukwa ndine jamming machine ndikafika pa ground aliyense adziwa kuti pabwera Skeffa pano ndanandiuza kuti ayi zimenezo timazikonda kuti ndine jamming machine koma apapo zimene tifuna ife lolani kuti tizike momwe eniyo ndi muzipange delivery inali nkhani yovuta koma yokoma yandithandiza kwambiri ndikupemphera Malawi nyimbo zimene zimverani onerani bomas muja munayika mwairesi muja muikeso ma TV azioneraso anthu ndathokoza kwambiri so Zodiak chifukwa nthawi zonse tikatufuna kuti tafikira Malawi mmativomera ndipo ambuye akuchitireni zokoma zikoma kwambiri ipeso ndathokoza tamva ndikuonera limodzi nyimbo imene ya Sambani manja ndikukhulupirira kuti mwaphunzirapo kanthu topic imodzi makamba leroli nyimbo imene ikupezeka pa YouTube pomwe mungathe kukaitenga ndipo mukhala nayo muliso ndi mpato wopita pa page ya Skeffa kukayichosaso pamene popo dzina langa ndine Priscilla Kaira usiku wabwino. Sambani manja nisi, Sambani manja, Sambani manja dotolo, Sambani manja nisobo, Sambani manja zamba, Sambani manja, kawizo seso kunigira, Sambani manja nisobo, utitipewe matenda, Sambani manja, wopala mtibadala, Sambani manja nisobo, utititete miyoyo, Sambani manja. Sambani manja nisobo unutenga wachi kumbuzi wazamba amchibadala chino igulu muma ikwila timaona ndiko tima ya minga koma dati mpini yokweleza ansatu ndiyo imaja matenda Ansanga ndiwo bewega Sambani manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja nisobo Sambani manja Sambani manja Sambani manja Sambani manja nisobo Ibewe ipasa maganda Sambani manja Komasoma ya safeta wiyobelega Sambani manja nisobo Kuliranu sonti dedese Sambani manja Tenda sofala mchibadala Sambani manja nisobo Zamani chipinda choberekera sana yambe komasotika zamai ndi mwana chipinda choberekera sana yambe komasotika zamai chipinda chamai omwe abereka kumene kuchuluka kwa ntchito ane sikisakale chifukwa choleperetsa kusamba manja